Pertama do hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dipasupasu jala diiringiring do hita. Boi hita marpungu di partingkian on di bagasan hahipason, nang pe hita marhabot ni roha. Tu hamu keluarga na tininggalhon ni inang na tahaholongi on, i ma namborunami on. Dison jongjong do hami, na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni namborunami on. Tutu, mansai lungun jala dokdok do roha molo ditinggalhon na hinaholongan ni roha. Lumobi nunga laho be ibana saleleng ni lelengna mandapothon Tuhanta. Alani, gomos ma hita martangiang, anggiat dijalo ibana parjambar di surgo i. Jala tu hamu keluarga na tininggalhon ni namborunami on, tu joloan ni ari on, dilehon di hamu gogo laho mandalani ngolungolumuna. Sude holso ni rohamuna, pasahat hamu ma tu Tuhanta. Gomos ma hita martangiang tu Tuhanta. Ai Tuhanta do pangapul na sumurung. Alani, anggiat ma tumibu tarapul rohamuna. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, ramba ni sipoholon, marduhutduhut sitata. Tung boha pe lungun ni sitaonon, tongtong ma tapuji Tuhanta Debata. Asa dolok ni Simalungun ma parsobanan ni Simamora. Sai salpu ma sian hamu na lungun, hatop ma ro silas ni roha. Songon i ma hata na boi hupasahat hami, mauliate.